Respected parents and dear students, a very good morning. How are you? I hope you will be fit and fine at home. Okay, today it's your English class. Yes, beta, this one book, English Phonic. Open your book, English Phonic. Yes, we are going to read chapter Sound of Vowel A. Yes, beta, page number 20. Yes, let's start. Sound of O. Yes, beta. A M M M A M मैम. एक ही साउंड को क्या आपने लंबा लेके जाना है. ओके. आर ए एम रैम. आर ए एम रैम. जे ए एम जैम. जे ए एम jam. Students will speak after me. D A M dam. Yes beta. D A M dam. Next बच्चे T A B tab. T A B tab. C A B cab. C A B cab. L A B lab. F A B fab. A R C A R car. Loudly बेटा, speak loudly, बोलो जल्दी से. W A R war. J A R jar. B A R bar. B A R bar. Next which है A D add. A D add. M A D mad. M A D mad. S A D sad. Yes, students will speak after me. S A D sad. B A D bad. B A D bad. L A D lad. L A D lad. A P app. A P app. C A P cap. C A P cap. L A P lap. L A P lap. बेटा ये क्या हमारा जी क्या है मेरा
जी, जी से ग की साउंड निकलेगी। ओके, जी ए पी गैप, जी ए पी गैप, एम ए पी मैप, एम ए पी मैप। नेक्स्ट है बेटा ए डबल एल, ये क्या है हमारा डबल एल, ए डबल एल आल, एच ए डबल एल हाल, लवली, एच ए डबल एल हाल, एम ए डबल एल माल, एम ए डबल एल माल, एस एम ए डबल एल स्मॉल, एस एम ए डबल एल स्मॉल। लाउडली बेटा, जोर से बोलो आप, एस टी ए डबल एल स्टार, फिंगर होनी चाहिए आपकी, एस टी ए डबल एल स्टाल, एस टी ए डबल एल स्टाल। ओके, यस बेटा, वीडियो को अच्छे ध्यान से सुनना है और जैसे मैम ने स्पीक करवाया आपको वैसे ही आपने लर्न करना। ओके, थैंक यू।